Ikaduha kinabulan nga Liga ng mga Barangay, LMB, Borongan City Chapter Meeting han yana nga tuig 2026 in pinangunahan ni Liga President Cheney Barbia, ginbuhat ha LMB Multipurpose Hall, Rayupan Compound, ha Barangay Campisao, syudad han Martes, Pebrero 3. Hini nga meeting tinambong hi newly appointed City Local Government Operations Officer, CLGO, Attorney Johnson Ray Delantar, kon diin upod han iya ginpahinumdom ngan iginsayod han mga punong barangay adton agap nga pagsubmitar ha Department of the Interior and Local Government, DILG, han ginkikinahanglan nga mga report, an mga pagsurundan hit pagta-travel han mga opisyal hit barangay, an ikakasa nga Lupong Tagapamayapa Incentives Awards o LATEA ug iba pa. Ginsayod liwat ni City Population Development Officer Mark Lucio Cortado Jr. ha Liga an nakatalaan pagdumaraon nga Gender and Development Summit nga pagbubuhaton ha Iloilo City hit Pebrero 25 ngada 27, kon diin imbitado pag-atender an hintutungdan nga mga opisyal hit barangay. Samtang gin-aro liwat ni City Nutrition Action Officer Miss Jassy Acla ha mga punong barangay adton agap nga pagsubmitar han Barangay Nutrition Action Plan o BNAP, an pagtudlok hin Barangay Nutrition Scholar, BNS, upod an pagsayod han nutrition programs nga ginpapatuman han lokal nga pamunuan. Iginsayod liwat an pagpapatuman han Walang Gutom Program, WGP, ha syudad han Borongan ni Miss Joyce Ann Patrimonio, Community Engagement Coordinator, Innovations Food Stamp, kon diin ginsabi niya nga syudad in may-ada 3,315 nga kabug-osan nga ihap hin mga benepisyaryo han WGP nga nakakabenepisyo hin kantidad 3,000 pesos nga food credits. Kadungan hini, ginklaro ni Miss Patrimonio ha Liga nga an ginbasihan han pagtudlok han nasabi nga mga benepisyaryo adton 2018 ug 2019 nga listahanan. Gintalakay liwat adton nakatalaan pagdumaraon nga katitirok han Provincial Liga ug National Liga. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.